Kabla ya ridjandise mahafali, lazimu wake fundi watwarise ili yaribe dua, inshallah. Dua. Fatiha. شفيعنا وشفيع الأولياء والصالحين وإمامنا إمام الملائكة والأنبياء والمرسلين محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم وصفوة خلق الله أجمعين، صلاة الله تعالى عليه وسلم. الفاتحة. الحمد لله رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. فخامة الوالي جزيرة مايوت، معالي الوكلاء السيد الدكتور والدبلوماس، أساتذة الأجلاء، أيها الحفل الكريم، أحييكم أجمل تحية، تحية من عند الله مباركة طيبة. فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله الذي جمل الوجود بإيجاد حضرة نبينا محمد أكرم الخلق وصفوة العالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله الذي أرسل هذا الرسول الأمي رحمة للأولين والآخرين. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أشرف عبد جاء بأشرف دين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين. يا من لست لباني، فمبلغ العلم فيه أنه بشير، وأنه خير خلق الله كلهم. لقد أدبه الله تعالى نبيه وكلمه وجمله حين زكى لسانه وقال: وما ينطق عن الهوى، وزكى بصره وقال: ما زاغ البصر وما طغى، وزكى فؤاده وقال: ما كذب الفؤاد ما رأى، بل وزكاه وقال: وإنك لعلى خلق عظيم. أيها الحفل الكريم، إن في مثل هذا الشهر المبارك، شهر ربيع الأول، ولد خير خلق الله محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد الذي أرسله الله رحمة للعالمين وكافة للناس بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أما بعد، لهذا وغيره يحتفل أهالي بسمايتي وأصحاب منطق ماموز في هذه الليلة المباركة، ليلة الأربعاء من ربيع الأول 1438 من الهجرة، بميلاد هذا النبي الكريم، شاكرين الله سبحانه وتعالى ببعثته، راجين من المولى الكريم أن يجعلنا من أحبائه ويعافينا على ملته ويجمعنا معه يوم الحشر، إنه على كل شيء قدير. أيها الحاضرون في ساحة بسمايتي أو باب الجنان، فاسمعوا بما جرى. أما بعد، هلم جرى. أيها الحفل الكريم، قبل بداية برنامجنا نستفتح بالآيات مع الذكر الحكيم. يرتلها على مسامعكم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي، قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي. بسم الله الرحمن الرحيم. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي. لنفد البحر أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد. فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا. فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. الله أكبر. بسم الله. والليل إذا سجى. والضحى والليل إذا سجى. ما ودعك ربك وما قلى. وللآخرة خير لك من الأولى. ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى. ووجدك ضالا فهدى. ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر. وأما السائل فلا تنهر. وأما بنعمة ربك فحدث. أحسنه. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا ورحمة يا رب العالمين. نعم، كلمة الوعظ مع الأستاذ آدم موسى مبليا، فليتفضل مشكورا مأجورا. صلوا على الرسول وسيد الأنعام، ودعوة القبول. من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على النبي الذي اصطفى، وأشهد أن لا إله إلا الله الهادي إلى الصراط المستقيم، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته. Kwezi watukufu wa Islamu, wandzani wa Bwana Mtrume swallallahu alayhi wa sallam. Hahunganye makalima matukufu yaho watukufu mafundi watru, yaheze maulidi mbili zaripviriya, ili rirahate shaka ikao baadhwi ya wanadamu wapvayao nguo za kiislamu, na ubaliya sura ya za kiislamu, na utsaha ike wo waislamu, sha kwatsu amini yabaliyo usilamu. Ngwaonesao ukaya Mtrume Muhammad uwo mwanadamu hama ndasi, ulo hama ndasi, yakahenda shindoni hama ndasi, yakaulola hama ndasi, yakaufanya ndrongoo zindji hama ndasi, yapvo kedja lazimu yaundjiliye tengwe hama ndalinu. Mafundi waonesa ze ndrongoo zontsi. Tsipviri nimwambiyeni uka zinu rirendao leo, zirendwa raha Mtrume swallallahu alayhi wa sallama yedjazalwa. Hauka wakati Adamu alayhi salamu yaumbwa, Hawa yadja yaumbwa yake mdrumshe wa Adamu alayhi salam. Na Adamu ndiye yakaudja yazaye o wanadamu ikao ndo rienshiyo harumwa o wanadamu wao, pvwadje walawe ola Muhammad rimvumbuwao. Adamu hakautsaha yende yalole Hawa. Mnyezi Mngu hamwambiya uka ntsina uhuloze mwanamshe ola mpaka hulipve mahari yahahe. Basi watukufu na mwishi. Adamu hauzisa Mnyezi Mngu ke e mahari yahe mwanamshe uwo hindri, hamwambia uka أن تصلي على النبي محمد 100 مرة. Ndo tsoka uswaliye mtrume raha yatsuhudja, udjoka hudja, umswaliye nkado 100, yawo nde mahari yafanyaye ndola ya Hawa na Adamu. Yapvo ngamkubali uka wamba inu bidaa leo, wao wo Maislamu, wapvaa nguo za kiislamu, na surwa za kiislamu, sha kwadja amini Uislamu, haka kwa amini yadja na Uislamu. Waislamu, o wakati mbaba hatru Adamu yambiwa yatsile le tunda la mbepvoni yalila, yakautsaha Mnyezi Mngu yamsamihi, hamwambia Mnyezi Mngu, بحق محمد استغفر لي. He ukweli wa Mtrume Muhammad nsamihi. Pvahe Mnyezi Mngu hakaudjua, sha hakahandza asomeshe sira kahudja, hauka pvanu e dini ya Usilamu, Mnyezi Mngu hamba يعلم ما كان, Mnyezi Mngu ngudjuo ezakaya, وما يكون, na ne zidjoka ukaya, وما لم يكن, na ne zitsiyo لو كان كيف كان يكون, djeli zidjokaya namna zadjokaya. Basi Mnyezi Mngu hauzisa Adamu ka ye hudjuwadje Muhammad uwo. Basi Adamu hamwambia Mnyezi Mngu amba wakati waniumba, tsidjo angalia harumwa mlongo wa undjia mbepvoni, tsihundru wandzihwa, لا إله إلا الله محمد رسول الله. Watukufu, ntsina uruhusu uka owambo bidaa riwatowe mdji. Sha ngamwambioni ukaya, leo wana izaya wo ngwaishiyao uka ngapvo bidaa na itso bidaa. Sha inna lillahi, owadjoka uzalwa baada pvanu. Mana uka pvwana ka uka wadjoka udjwamba bidaa na itso bidaa. Watukufu, yapvo risarelewa ukaya ze maulidi rifanyao zinu, kazitsina shaka harumwa Usilamu, hauka risariono ka Adamu ikao nde yatrende yaumbwa, madzaha mswaliya Mtrume, yapvo eba idjo kadje ikasiradja wa mwisoni, ridotsaha rishenkeze mbaba hatru Adamu. Raha ritsambe ngarishenkezo Mtrume, na rimshenkeze mbaba hatru Adamu ikao nde yakaudja yake sibabu amba rizalwa. Watukufu, Mtrume hadja hazalwa, ngapvo wambo zinu kezidjafanyiwa wakati wa Mtrume. Sha na mndru wauzisa eba waka apvo, hata wambo kezidjafanyishiha. Mana eka waka hangala harumwa ezi yo kwadjadjo zamba. Sha mkini, hotsaha bandza yahe baadhwi yaho wanadamu wanu. Mana kwatsina hadafi, eka tsi ndo utriya fitna harumwa Usilamu, ilo wanadamu wadjwambo wandru ndawo. Mana wakati wandru waka likoli, wandru waili ndo wako udjulwa. Mnashioni intelligent, ne trouble wa klasini. Bahi ulio kwatsi harumwa ma intelligent lazimu wake ma trouble no ili wadjulwa. Izo nde zadjiri Waislamu. Mnyezi Mngu hamba ndrabo, o wakati yarambia uka إن الله, Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala, وملائكته, neze malaika zahahe, يصلون على النبي, ngwao djumwa humswaliya Mtrume. Kadja kaza apvo, mana nge hakaza apvo, wadjodja nafasi wambe ka, Mngu hamba ndaye ne malaika apvo kadja rivumbua. Sha hadja riamrisha. Hamba, يا أيها الذين آمنوا. Ndanyi wandru mwamuamini Mngu, basi eka karadja muamini Mnyezi Mngu, ritsimswaliye Mtrume. Enge tsika e makamu yahe makadhwi, usiku tsidjo towa fatawa nambe ka hasibabu yahe aya iyo, watsoho mswaliya Mtrume, wo tsi Waislamu. Mnyezi Mngu ndiye hamba, sha tsi ndasi rizibabwao. Yapvo nge Mnyezi Mngu hamba, يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Nyi mwaamini Mngu, na mswaliye Mtrume uwo, mdjanene ze salamu zahe. Ngwaoniso ka apvanu tabu tsi ndo humswaliya, nde barazandji. Watukufu, ngamparo wakaidi wao, mana ohangu, mi uwapara wakaidi. Watafadhali, mana ngwaoniso ke barazandji inu yahe masiwa majirani. Inu yahe Afrika, wende wabuwe harumwa internet waone maulida yaka djana Dubai, bahi eka wahundru e barazandji kedjasomwa Abu Dhabi, wadje warambie rizie maulida bayo bidaa. Hau warambe ka wala tsi Waarabu. Ba wende mwiso, ngwambo eziyo zinu zinzifanywa ana Afriki, hautsaha butalishe, wala watsohelewa, uliho mngwa wa bahati wandja harumwa ze avion 99, walenge eze ntsi za Kiarabu 99, wadje wambe ka izo karidja ziona iho. Ngamdjoka umwambiani siri, na munisamehe nyi wanazioni mwasoma Misri. Ika hake maulida ndo ambwa yo bida harumwa ye daula ya Misri. Na tsidjo mhutadjiani mwende mwabuwe internet mwone maulida ili yakofanyiha iho, ntsidjo ambwa mi nde nadja nazamba pvanu, zidjoka ajali yangu tsikani wahina waswili dahoni. Watukufu, na munisamehe ba izo nde ziruhusu. Amma madama ridja pvanu, eka rikubali uka ridja hasibabu Mtrume, swallallahu alayhi wa sallama, karina udjo uamini Mtrume heze nyiso. Riamini Mtrume he mavazi. Riamini Mtrume he namna radjibaliya. Rikufuru Mtrume heze roho. إن الله يعلم, hakika Mnyezi Mngu ngudjuo, zila ikao ndo ratsatsaza harumwa emiyo, izo mtsatsalia nao bo Waislamu Mngu nguzirambuo. إن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يعلمه الله. Eka mbenuwa, eka mtsatsaza izo mwazilo harumwa emiyo yahanyu, Mnyezi Mngu nguzidjuo. Ngamparo maulama watukufu mlo pvanu. Nimwambiyeni ukana ridafii Mtrume. Ba Mtrume hamba rimswaliye, sha eka riwaswili daraja ya urenga Mtrume rimswaliye ha namna indrwadji. He maswilaha yahatru. He maswilaha ya baadhwi za société za shinamna za kihatru. Na munisamehe mnelewe. Ba ngamrongoleyo Mtrume, no ntsina udjwa humrongolea zidjo humdjibiyani zimuheze usiomba pvanu yadi. Eka ipasa leo ridhihirishe ze nafsi mo zahatru. Riaswi Mtrume. Riaswi Mnyezi Mngu, yapvo kapvatsi mba faida yaheze maulidi zinu. Hauka maudu tsa kiyama ngaridjo enda inna lillahi rambi wengi, وقدمنا إلى ما عملوا من عمل, ngwadjo hende ndjiliziziwa ze amali zawo wakauzifanya, zike hama هباء منثورا, hama mba gapva yatsoyeuha. Ezila zidja sibabu hindri? Zidja hauka ngapvo aya tsa inu kedjadungwa. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. Mtrume ikao ndo mwatsanganya harumwa emidji yontsi piya. Mwatowa ze mali zahanyu, mwapvaya ze nguo ndjema zahanyu, mwaonesa ufahari wahanyu, hasibabu bwana Mtrume uwo, na mrengo mfano wahahe, sha mtsidje mwamba swallallahu alayhi, na pvala mkantsi waili waili heni mdzima atsodjo hutadjia shehiri shahe mwananya shiunguhe ya shione raha redja roho maulida. Uwo mswiba, ikao ngamparo ye makadhi wahatru. Nimwambiyeni uka eka kamdjadafii Mtrume heni pvapva hanu mliyo. Sha ritrendeya ze maulida zinu. Pvwatsina uka rizisomo hasibabu Mngu na Mtrume. Si ndo wahanda ridjoka uhimiswa bangweni kiyama. Rambiwa, يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون. Epvanu mtsoka enda mwamba nariswaliye Mtrume. Mwero hapvala mwefanya zindru djina. Watukufu, wakati wa Mtrume sa sallama, yalawa enda Madina, hende hahundru kabila mbili. Ndzima iparo Al-Ausu, na ndzima iparo Al-Khazraji, waka harumwa umani wa pewu. Basi Mtrume hapare maswahaba wandru msirini, hamba inna lillah. Eka karidjashinda radja ne amani harumwa ye Madina, yapvo kapvatsi faida ho usilamu wahatru, hauka eka rende rangariya wala, wala kwana uri amini, rangariya wala, wala kwana uri amini. Mtrume ndrongoo ya handa, hafanya islahi baina yahe Al-Aus wal Khazraji, ili pvwake usawa na uaminifu na imani, ilo usilamu udjo henda usoni. Watukufu, nyi handza Mtrume hama nde namna mwanyamiza rakantsi pvanu. Sho handza Mtrume iyo, ritsende hata rikadja Abdullah ibn Salul. Waye bwana ikao haka udjida ikaya swahaba. Haka ukaza kiyema bo Waislamu. Naye handi halala ndevu bo Waislamu. Haka uvaya djakle ikao kamba ikahangalishiha. Hata kana twabia ndjema. Eka Mtrume andjiyo msirini, Abdallah ibn Salul haka uhima bo mwangoni, yehimbiya Mtrume mna djimbo, yamba hindri, na muamini muaminifu mtukufu Muhammad. Basi eka wala wa pvondze, yo upara ha mdzima mdzima amba mtsishiye zila na zambo trengweni. Abdallah ibn Salul, ikao eni mbaba hanu pvaka undjiya fitna, uwo nde mndru yaka mbaba. Na wansamihi wa baba, ba nde ledzina he kiswa. Uwo nde mndru yaka mbaba. Pvanu wandja mndro, wandru watsoka udjuwa direct ka, oh, oh, Abdallah apviri ho. Apvo nge ketsi kweli. Wala ngamparo ndrudi ndredjeyi nipare, nde mafundi. Mafundi watru ikao ze bahati zinu ngwao nizo. Ngwadjo urongoa wazirengwa. Mana ngedjo mkinisha si wotimizi pvanu. Rambwa ola kana hamba za saya. Ika kazidjadjiviwa wanadamu, sha zo tsi taabu ika zidjiviya Mungu. Basi nariwaniye mtrume, na uwaniya mtrume nde urahatse miyo yahatru eka ngaridjo riswaliye mtrume. Ridjuwe ko uswaliya mtrume inu dua, ho uswaliya mtrume inu ibada. Mtrume harambiya, "من صلى علي صلاة واحدة", ye mndru udjo nswaliya nkado ndzima, صلى الله, kadjamba waye nde yadjo mswaliya, Mnyezi Mungu ngudjo mswaliya nkado 100. Nkado 10, yapvo nkado 10, iyo nkado 100, hata idje ipare bo Waislamu. Nge ba iyo tsi taabu. O wakati rarantsi masterehi yaho wandru washe hatru. Radja rakantsi pvanu, raswaliya mtrume, raredjeyi ralala. Rende hata zo bangweni kiyama wandru wamba ashe, pvala wo utswenda pasi maiti bure. Bo Mnyezi fanya mbayi, e ngodi waze keza konyani yaho ndrongo kadha. Pvala wo utsosome maulida bure. Mana wo ukandza usome maulida, ilo wandru wadodjuwa ka alhamdulillahi. Dadi lahe ye mndru mhuu ba harundjiliya asome maulida. إنا لله وإنا إليه راجعون. Na wensamihi wazee wahangu wa kiislamu. Nimwambiyeni ukaya Mtrume swallallahu alayhi wa sallama, hadafiwa udzima, hadafiwa upamoja, mana Mnyezi Mungu harambiya harumwa Kur'ani harambiya hili, "واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا." Na mzingarane ne mbondzi yahahe Mnyezi Mungu, mtsifarikiane. Basi wandru wauzisa eri tsifarikiane dje, harumwa aya indrwadji, hamba, "ولا تنازعوا", mtsivurane. "فتفشلوا", mdjwenda hata mfashili mtsambaliya, "وتذهب ريحكم", le vushe lahanyu lidjoroha. Na mwangaliye wakati ye maadui yaho usilamu wadjo hima pvondze yapvo. Waone namna wazee wahatru mdjisao, mafundi mwanyongoha, mashababi mlo mabogozi, mlawe yapvo wadjo, mashallah, we silamu. Amma eka wadja wado angaliya, wankilwa inu rambao, wamba waripvehe laboratoire, wende wa analyser miyo, wadja hundru inna lillahi nkutsu. Wadjo amba, badi ze surwa zila zika udjisa bure. Watukufu, ngamumboni kiswa, nimwambiyeni ukaya ajali ya muo wa pewu. Ye ajali ya uyeha nifaki harumwa roho. Yo hendo mwiso ipvatsa mndru. Waka mndru mzeye. Haka udjulihani harumwa ulemengu. Ya ukaya mndru wa shifuba. Osiku ula waka mna idjana hadjikausa daika. Enda mreme omlango saa 8 za masiku. Hamba bo mze waha, djuha ba tsirumiwa we ba mi daika narumwa ni Mungu. Na mwangaliye mndru mtakabarifu. Mana pvanu Firauna hafu sha ngena wananyashe wahe. Djapvo ka Mtrume Muhammad hafu sha ngena wananyashe, na Mungu nadjaanlie ke si rilo pvanu ndo wananyashe wa Mtrume Muhammad. Basi wananya wa Isilamu. Mbaba ala mwambiya ba, tsika na tamani zo ka harumwa mdji unu piya, Mungu kadjadjona mndru aumbe sha daika katsi ndami. E hamba udjo na mbeli. Hamba ndjeni uhambiye, umeye hindru ushitsahao, sha ngena sharutu. Eka hupva idzima ngudjo pve jirani waho zili. Hamba yapvo dje. Hamba eka hupva gari dzima ngudjo pve jirani waho magari mayili. Eka hupva magari mayili ngudjo pve jirani mane. Na mwishiyo mwiso wa wiyi. Hamba madame jirani wahangu ngudjo kana mendjira hanami yatsinipve hata. Hamba kutsuhula, hamba tsa tayari ntsihule, sha ntsi tayari nione jirani wahangu ye pepe ya raha nami. Hamba he, ye kutsofikiri mba ndrongo Mnyezi Mungu adjo uhurendayo, ye jirani wambe hamba ye watsifikiri. Mwambe Mungu yantowe dzitso le dzima nibaki na dzima, yatowe jirani wahangu yo mayili yatsikane hata dzima. Uwo ndo mwiso bo we silamu, ya uka mndru ngudza. Ngapvo wandru waduhazi wamba ukaya muyengwa kadjiyenge. Mtsike wandru wa uyengwa. Nutsila hunu mliyo ba nyi handziwa. Sha mtsike wandru wa uyengwa, mrudi mdjiyenge. Eka kweli si handza Mtrume, na rimswaliye Mtrume. Hayini mndru yakana umani ne mwananya, yanyongowe uso, yamwambiye bo mwana, narizilishe ba zi ngaridjo ka uzilisha rende zatru. Mrehemlwa malaika djwandza iki yatsobaki mamudzo atsodo adhana ataba. Hayengenda. Harengwa. Basi eka tsi handza mtrume, itsike leo bahi. Itsike leo, pvane tournoi nge kazo kifu pvanu, rende vacances mfumraru hata ye mfumtsanu, ridjiundra harumwa tournoi tsena, ndo usiku wa tournoi ndo ridjo kubali ka tsi handza mtrume. Hwandza mtrume, na rimwandze rangu nda pvanu hata malahoni. Watukufu wa Islamu. Hahwenda rate taalike makalima yahatru. Ngamparo bo wanama wa Islamu ye mashababi hama ndami. Nimwambiyeni ukaya, mbaba yo uzaya mwana, nane yo udjwa humtowa yende yasome. Sha ngariombo Mnyezi Mngu ko wazee wahatru, watsi waswile daraja ya Abu Jahali. Mana Abu Jahali hashindi hazaya mtrume, mana ide famiya ya uka hadjo shinda hazaya mtrume, sha haridi haka adui wa mtrume. Hauka ngamdjo emri ya opposé mtrume handani, mdjomba hahe. Abi Lahabi, wakati mtrume yaundjiliwa wesila o wanadamu, yawambia pvanu mi mtrume, basi kapvatsi mndru yasubuti yadjibu mtrume katsi mdjomba hahe. Wende nau ya upotefu, tsimwambia no mwando nika mndru enda hadhuru wandru piyo mwiso urenda. Yo udjidhuru, hende hata ngudhuru mwana mwana mshe. Abu Jahali bo Waislamu, haka ukubali Usilamu. Haka ukubali ze fikira zaka harumwa Usilamu. Sha haka uona uka madama Muhammad kadjapve harumwa ye kabila yahe katsumwamini. Apvo nge mndru itsoko yontsi. Na hayina daraja loni itsoko yontsi. Nake mwalimu, nake fundi, nake mbaba, nake shababi. Eka nge harumwa ze fikira izo, uwo nde nduza Abu Jahali. Baada iko Usilamu wondrabo. Karina udjuwa, riamini Usilamu embidi. Mwanadamu yafanya zina, izo zahe na Mnyezi Mngu. Mwanadamu yalewa, izo zahe na Mngu. Mana yo madhambi yahe na Mngu. Be wallahi ngapvo dhambi dzima. Ntsu amini uka ngapvo fundi udjo subuti yarambiye ukaya, Mngu atowe hukuma halo. Haonesa amba lo dziro, sha kayashinda litowe, na wetsu kahashindiha, sha kandza onese ka uwo nde mdzadze wahe madhambi piya. Ye hamba, "الفتنة أشد." Inde mwazamba, isa mdjoka uzitafsiri, he namna mwaelewa, apvo ntsile kina. Fitina, yo lodji, lo ndrongo ndziro, rahana uka mndru yarenge sembe yapve mwananyashe hitswa. Ritsike pvanu ritowa Fatiha bo Waislamu. Ritsike pvanu riswaliya mtrume bo Waislamu. Ritsike pvanu rimwandza mtrume. Riroha pvondze yapvo, rilana ze nyama. Riroha pvondze yapvo, rikaliana. Riroha pvondze yapvo, mi tsi mndru nastahiki nike dami ne mndru wola. Mana izo ndizo Abu Jahali yakofanya. Ridjuwe ka le dhambi dziro la fitna. Lolo dziro, rahana mndru renga sembe yalitiwa wanadamu. Haka mwone mndru yawonu mengo shenda na shenda, Mnyezi Mngu amsamihi. Sho wandru wararu الذين تخلفوا, mwono ye punition wale mwana Usilamu. Apvo nge watukufu. Ngaridjuwa uka ndrongo hama nda zinu, o wanadamu wo kwashindi wadjibiwa ha ustahamili wazishi. Sha ngamtsaho msamaha, hasibabu ya Mnyezi Mngu. Nioneso wazee wahangu watukufu ikao ndo mwakantsi pva. Rilo na tamaa yahanyu. Na mkedja Umar ibn al-Khattabi. Mana Umar ibn al-Khattabi hakana upanga. Hawaniya o ujinga wahahe. Baho siku yandja harumwa Usilamu. Habalo upanga uwo uwo. Henda hamwambiya mtrume amba upanga unu djana waengo Usilamu. Undo udjo uwaniya Usilamu leo. Wazee wahangu namdafiyo Usilamu. Sha mtsidafiye mba iza maswilaha zahanyu nafsiya. Maisilamu namdafiyi mtrume. Sha mtsidafiyi ye maamiri, mana mtrume harambiya hadithi, uka zama za mwiso, o wanadamu ngwadjo uka parti 73, wallahi apvaha ngizo. Wallahi ngizo. Yo ya pvili, wallahi ngizo. Heni mndru ngutsonda atsaha iwo yafano naye haka mwandzani wahe. Yapvo si rilo na ze sura nkuru karina uhundra mwandzani. Yapvo watukufu namtafadhwali. Ritsidje rambiye mtrume, uka ngarihwandzao, na hunu mtrume hamba, "لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه." Kadjatimu imani, mndru harumwanyu, mpaka hapvendzize mwananya, zila djwandziza zimhundre. Apvaha mndru ngutsoru mwenda atre suluhu dahoni, henda asisidza ze twalaka zende. Eke iyo imani. Ngiyapvo handza mtrume ngihonda. Wesilamu, badala ya utsanganyiha, watukufu na munsamihi. Nioneka mndru wahina mbe nongo kakezina ukajali. O usiku watukufu. Wakaudja watsanganyihe, harumwa Europa kamili. Watungwa inu rambao Union Européenne, undo wakati, waka mwana wa maha 17, wa kishini, yatiya virus harumwa ze ordinateur za kashini pia, yaonesa uke hadisi iyo ngiyo na aya harumwa ye Kur'ani, hauka Mwenyezi Mungu hamba, "كم من فئة قليلة", wandru washashi, wo udjuwa ushinda wendji, yapvo nge tsika mi she tsi mshindi ni pia, tsimenyezo mbo mwaka urumia. Na mwishiye, ngamina maha 17, she ilmu yahangu, ishindi, imenyeza ordinateur mzirumiyao, nyi wandru madjana na milioni mlo na akili na doctorat. Basi watukufu wende wamba ukana rende ratunge mtsanganyiho wa uka pvadzima. Ngezi ndrwao, pvo yake, e makafiri ngwatsungo enda wanovura na wetsanganyiha, na hunu e maisilamu enda amba heni mndru nende zahe daye ne mwana mshwayi. Antuko wadjomba hatunganyi hunu pia, nyi ndo mwona uka ngamrivurizao. Sha ngamtowe kalima ya mwiso nikaushiye mafundi. Nimwambiyeni ukaya, shetwani handi habali ya kuni. Hakauhuza biashara, hauzisiwa ni Mtrume Musa. Ye ishendi, amba inu husuda. Amba husuda. Ngondo hulize ndo. Amba hayi, inu ngedjo handziwa, na pvo ngodjo ndo wadjoka huyandza, al-ulamau, ye mafundi. Kahwisha maudu, pvandjiya fitna, sha ngodjo nda hundra washe, pvane mndru yalipviha wo, Ustadhi Musa, inna lillahi. Na munsamihi mdjivumbuike hama ndami. Watukufu ngamparo wana mama mafundi. Ne mazuki watru wadjomba hatru wababa hatru mafundi. Wallahi kaka mdjaromea izo mwasoma. Wallahi kaka mdjarongowa ze kweli. Hauriya. Imma ndize maslaha za dunia, hauriya. Imma surwa za wanadamu, hauriya. Ndrongo ntsodjwa ndazipvi, mumrentsi Mnyezi Mngu, basi na muhime ba Mnyezi Mngu harenge ahadi. Hamba ngudjo tubisa, والذين يكتمون ما أنزل الله من الكتاب ويشترون بآيات الله ثمنا قليلا. Wala wandru ikao ngwadjo enda wadotsi haze kweli, na munsamihi, riparo ka wararuru mwadahoni, rende rafunguwe mdrumshe. Ngwadjo unsamihi wenye hadisi, watsidjo amba tsirweze pvondze tsidjo ndani. Zaho ndani tsidjo pvondze. Basi rende atondziani, ramba na rende rambe ndrabo, rimwambe mdrumshe ka a, mdrume ola katsusiuha, rione fikira yahe mdrumshe. Rimwambiya, rihundre mdrumshe, dali nupvahu lidungo uha hunu, mdungo ona le fidjo lahe koka, kakoka itso djwa bula iheza pvova ireme owingu, dakika ishiya, izo nde zahundrwa wandru washe hatru, no wadzadze hatru na munsamihi, hata omwiso no suku ye baridi yandisa, wadjuha, wakadja mapvano ya kodi, wadohima opare. Basi wakati raredjei rende ramba zila twalaka ziharalwa, na ridjo ka pvala twalaka na udja rende rambe ziharalwa, sha ngapvo hadisi ya Mtrume yaonesa ukaya, pvanu, nge bidi rihundre taratibu, hata wambe ndrabo no utiye amani. Mtrume hazime bismillah, no pvwake amani harumwa ye Maka. Ye makafiri wambiye Mtrume, kakarina usuluhu, mpaka utsidjo amba bismillahi rahmani rahim. Mana karidja hukubali kawe Mtrume ramba. Basi yende hata hamba ili, hamba namnonese hazime bismillah, hamba rangu leo ngarizimao, ne amani ikaye, hewe silamu e. Nge Mtrume hatsozime bismillah, ne amani ikaye, nyi kamtsi tayari mwatsotowe ankili yanyu ne ilimu yanyu amani yakaya. Sha nganyi tayari ritowa ilimu yahatru. Ritowe ze nvu zahatru, ne ze mali zahatru, ne djitihadi, le dzaha litsodo zidi lesiha. Ngamwombo Mnyezi Mngu ka ze maulida zipvirao unu mwaha zitsike dje zidjoka udja mwahani. Ngapvo wadjo nise zirende ngamzidjuwao nyontsi piya. Raha nami. Ngariombo Mnyezi Mngu, bo Mnyezi Mngu, eka ze maulida za Mtrume ngezidjoka ubaki harumwa mifarikiano, Mnyezi Mngu natsambaze fikira inu pvatsike wandru wadjo utsanganyiha, hasibabu pvala ngwao pvwadzima ne miyo ngiyo mbali. Ho handza he Mungu. Amina. Watukufu wa Isilamu. Basi hauka za kifu, hauka usiku maudu, usiku wa hazi, ngariparao ye mafundi. Mtafadhali, rielewe, nyi wazee wahatru. Mze wahangu, Docteur Kabi, niyelewe mi mwana mshe waho. Huntowa nasome, ntsina wakati nga udzima, ndjodjo urenge fikira yaho ndjoka ngendo yamenye dini yahangu nawe, yendo yantowe harumwa nyandzo za Mnyezi Mngu, yintiye harumwa mahaba yahaho haweshe. Baba ingwa hunipve ho préfecture, ende unipve séjour. Eka karidja amini yapvo bo Waislamu. Mafundi amba pvanu mliyo, rangu misihirini, rangu madarasani. Ritsambe mtrume akadja, mtrume akadja, wo pia ngwazidjuwao. Na rambe zinu rirendao rikause. Karina udjo tsonamba mtrume waka mwekevu, na pvala si wapviyavu. Iye apvo ngiyo na faida ndi. Hunu Mnyezi Mngu amba ukaya, محمد رسول الله والذين آمنوا، والذين آمنوا معه أشداء على الكفار رحماء بينهم. Wala waamini Mngu na mtrume, wo uka wapviyavu ye baina hawo ne makafiri, sha ye baina hawo ne maisilamu, wo uka wapole. Heni za hadja utsoledjeza, ndo amani ikaye, ngamtsaho samaha izo nahamba zatsudjiviwa wanadamu. Mnyezi Mngu adjalie zitsike ajali yaho owana mamafundi, na washawiri uka ngamwendo natowe maidhwa, na izo nambe ndezi basi wambiyazo, yapvo ngiapvo eza dja ndjema, wazidjuwa, eza dja mbi izo zahangu na shetwani, na riombe Mnyezi Mngu, Mnyezi Mngu yapvehe amani harumwa e Maore, Mnyezi Mngu yasi لا طاعة المخلوق في معصية الخالق. العطر الأول مع الأستاذ بوروا الإمام مسجد الجمعة من بلد تسميتي، فليتفضل مشكورا. صلى الله على محمد. نسم الجنة ونعيمها. سعد لمن يصلي ويسلم ويبارك عليه. صلى الله. بسم الله الرحمن الرحيم. أبتدئ الإملاء باسم الذات العلية. صلى الله عليه. مستدرا فيض البركات على ما أناله وأولاه. اللهم صل وسلم عليه. وأثني بحمد موارده سائغة هنية. صلى الله عليه. وممتلئا من الشكر الجميل مطاياه. اللهم صل وسلم عليه. أصلي وأسلم على النور الموصوف بالتقدم والأولية. صلى الله عليه. المنتقل في الغرر الكريمة والجبال. اللهم صل وسلم عليه. وأستمنح الله تعالى رضوانا يخص العترة الطاهرة النبوية. صلى الله عليه. ويعم الصحابة والأتباع ومن والاه. اللهم صل وسلم عليه. وأستنجد به هداية لسلوك السبل الواضحة الجلية. صلى الله عليه. ويقظا من الغواية في خطوة الخطوة وخطاه. اللهم صل وسلم عليه. وأنشر من قصة المولد النبوي مرودا لسانا عبقريا. صلى الله عليه. ناظما من النسب الشريف عقدا تهلى المسامع بحلاه. اللهم صل وسلم عليه. وأستعين بحول الله تعالى وقوته القوية. صلى الله عليه. فإنه لا حول ولا قوة إلا بالله. عطر اللهم قبره الكريم بعرف شذي من صلاة وتسليم. Watukufu Maislamu, 22h30. Ishuhuli nge kaza ukifu ya bursi shuhuli ba ngaridjoka nga wandru ikao ngwendo mbali na mbali, apvo kapvatsi letsa wakati. Apvasa ngaridjo shiliya wana hatru, shama sha kaswaidi sha shikohirwa Nurul Iman, Sha ngu harumwa le dago la Mtsapere. Naam, bismillah. منك، لم يولد من النساء العالمين، خلقت كما تشاء. Apvasa inu ngaridjo ushiliya ye entiri ya pvili yahe Maulid al-Barzanji, مع الأستاذ صغير من جزيرة مهيلي، فليتفضل مشكورا. Aljannati ya mbepvoni, zaiho za wenyi uswaliya Mtrume Muhammadiya. الله عليه. Ibakhili, bakhil, nde utsuswaliya Mtrume ya ikhwan. اللهم صل. وبعد فأقول هو سيدنا محمد بن عبد الله بن عبد المطلب، واسمه شيبة الحمد، حمدت خصاله السنية. صلى الله عليه. ابن هاشم، واسمه عمرو بن عبد مناف، واسمه المغيرة الذي ينتمى الارتقاء لعلياه. اللهم صل وسلم عليه. ابن قصي، واسمه مجمع، سمي بقصي لتقاصيه في بلاد قضاعة القصية. صلى الله عليه. إلى أن أعاده الله تعالى إلى الحرم المحترم فحمى حماه. اللهم صل وسلم عليه. ابن كلاب، واسمه حكيم. اللهم صل وسلم. مرة بن كعب بن لؤي بن غالب بن فهر، واسمه قريش، وإليه تنسب البطون القرشية. صلى الله عليه. وما فوقه كناني كما جنح إليه الكثير وارتضاه. اللهم صل وسلم عليه. مالك بن نضر بن كنانة بن خزيمة بن مدركة بن إلياس، وهو أول من أهدى البدن إلى الرحاب الحرمية. صلى الله عليه. وسمع في صلبه النبي صلى الله عليه وسلم ذكر الله تعالى ولباه. اللهم صل وسلم عليه. ابن مضر بن نزار بن معد بن عدنان. وهذا سلك نظمت فرائده بنان سنة سنية. صلى الله عليه. ورفعه إلى الخليل إبراهيم أمسك عنه الشارع وأباه. اللهم صل وسلم عليه. وعدنان بلا ريب عند ذوي العلوم النسبية. صلى الله عليه. إلى الذبيح إسماعيل نسبته ومنتماه ومنتهاه. اللهم صل وسلم عليه. فأعظم به من عقد تألقت كواكبه الدرية. صلى الله عليه. وكيف لا وسيد الأكرم صلى الله عليه وسلم واسطته المنتقاه. اللهم صل وسلم عليه. نسب تحسب العلا بحلاه. على قدر قلدتها نجومها الجوزاء. صلى الله عليه. حبذا عقد سؤدد وفخار أنت فيه اليتيمة العصماء. اللهم صل وسلم عليه. وأكرم به من نسب طهره الله تعالى من سفاح الجاهلية. صلى الله عليه. أوران الزين العراقي وارده في مورد الهني ورواه. اللهم صل وسلم عليه. الإله كرامة لمحمد. اللهم صل وسلم عليه. الأمجاد صونا لاسمه. تركوا السفاح فلم يصبهم عار من آدم وإلى أبيه وأمه. سرى سرى نور النبوة في أسارير غررهم البهية. صلى الله عليه. وبدر بدره في جبين جده عبد المطلب وابنه عبد الله. عطر اللهم قبره الكريم. وعلى آله وصحبه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين. صدق الله العظيم. Ye atwiri ya raru ngedjo usomwa ni mwananyasi ikao hapvuha Jazirati Ndzuani. Jazirati Ndzuani. Aswifiwa ye Nabiya, mwana wa Kihashimiya, hidaya Rabbu. الجنة ونعيمها، سعد لمن يصلي ويسلم ويبارك عليه. صلى الله عليه. ولما أراد الله تعالى إبراز حقيقة المحمدية، صلى الله عليه. جسما وروحا بصورته ومعناها. اللهم صل وسلم عليه. نقله إلى مقره من صدفة آمنة الزهرية. صلى الله عليه. قال قريب مجيب بأن تكون له أما لمصطفى. اللهم صل وسلم عليه. ونودي في السماوات والأرض بحملها بأنواره الذاتية. صلى الله عليه. وبدا كل صب لهبوب نسيم صباه. اللهم صل وسلم. وكسيت الأرض بعد طول جدبها من النبات حللا سندسية. صلى الله عليه. وأينعت الثمار وأدنى الشجر للجاني جناه. اللهم صل وسلم عليه. ونطقت بحمله كل دابة لقريش بفصاح الألسن العربية. صلى الله عليه. وخرت الأسرة والأصنام على الوجوه والأفواه. اللهم صل وسلم عليه. وتباشرت وحوش المشارق والمغارب ودوابها البحرية. صلى الله عليه. وكست العوادم من السرور كأسهم إياه. اللهم صل وسلم عليه. وبشرت الجن بإظلال زمنه وانتهكت الكهانة ورهبت الرهبانية. صلى الله عليه. خبره كل حبر خبير وفي حلى حسنه إساءة. اللهم صل وسلم. وسلم. فرؤيت أمه في المنام فقيل لها: إنك قد حملت بسيد العالمين وخير البرية. وسميه إذا وضعته محمدا لأنه ستحمد عقباه. عطر اللهم قبره الكريم بعارف الشديد الصلاة والتسليم. سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وقال أيضا: العائد في هبته كالعائد في قيئه. العطر القيام مع الأستاذ أبو بكر من جزيرة القمر الكبرى. صلوا على النبي. يا حاضرون. لا إله إلا الله. صلوا على النبي المصطفى القرشي. صلى الله عليه وعلى آله يا إلهي. وصحبه ومن نصره ووالاه. اللهم صل وسلم عليه. ولما تم من حمله شهران، rangu yatimia mezi mili, yayimliya Mtrume yezo kaulu zahe mamba kweli zihadithiya. صلى الله عليه. Ishiwa Madina. يا إله العالمين. Watukuha mbaba Mtrume Abdillah. اللهم صل وسلم عليه. Sababu ya udja Madina yaone Bani Adi ne Bani Najjari nasabiya. صلى الله عليه. Ya iho mwezi awade ashulisa wamlaliya. اللهم صل وسلم عليه. Yatimia mezi shenda ya ile ya Mtrume. Izo ntsihu zayo zatimia. صلى الله عليه. Iyo indjia shau zaye mlindwa mwema woyadjao. اللهم صل وسلم عليه. Waswili wa Amina, Asiyata na Maryam, no wana washe wa mbepvoni wahudhuria. صلى الله عليه. Sheikoza Amina, hazaya Mtrume nuru ndjema iwala. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور مثل حسنك ما رأينا قط يا وجه السرور، أنت شمس Uso wa mtrume mwema djadjuwa, uzakaza masiwaliyao. Ye masihu yazalwa ikaya ye dini, furaha na uzade zidjibizao. O usiku mwema yahundra Amina, utukufu watsohundra wazayao. Adjiliwa ne kwa umune mwandziwa, atrendeya Maryama rimwambao. Nuru yayeleya makafiri hamu, na huzuni na djazili weneyao. Zidungana zendzade zitsambalia. Awatifu zeneza zidjulwao. Narifanye wema, uswifu mtrume, wazamba udjizi wa fikira ndjema na ilmiya. Ye kabode, kabode yatukuza mtrume ngena mwiso mwema yahundrao. عطر اللهم قبره الكريم بعرف شفيع صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. وعلى اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قال شاعر: كيف ترى رقيك الأنبياء يا سماء مطوى لها السماء. كلمة الشكر مع الدكتور حسن علي، فليتفضل مشكورا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Amma baadu, kama na ada, na kwa kila mahafala mardiani ya muka pvanu, wami upara utukufu ya wadjama zangu leo kamba wanima uyo, hafura yangu leo, na maba yangu, na tengwe tukufu lini lukamba leo pvanu, natsopvendza nitsahe rabuzi mswamaha, mana tsa tsishina mwana mwana pvapvi, be, haupvendza nitekeleze amri, tsipvendze nregeze utsaha mswamaha ule rasa, awami ulaki, mwana watru, ilo kamba waye atsanganisa zimasiwa pia, tsodja rimdjuwe pvanu, mwana watru wo, ndeni muhutaji wo, adje arenge plasi yangu, aripve kalimati shukura, insha Allah Taala, awasilisha tama, amba trongo, utsopvira, hedja lazimu. Ulawana na pvapvo, risumtafadhali, hamu muhutaji tsena mara ngina, mwananyasi Abdallah Ben Mohamed, adja arenge plasi yangu pvanu. Abdallah pvanu lioko. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Watukufu mwahudhuria harumwa ihafla ini kwezi, babangu, zuki wangu, fundi wangu, manotable, walidago dzitukufu la Pasmaiti, kwezi, wadja pvanu, wadje wamveshedzeni marahaba mengi, ulawa yahe udja pvanu, itosho ya marahaba yao, wa imma wapvendzelea mwana wao mengoni mwa wana wa dagoni Pasmaiti, adje pvanu adje ashadidise Imarahaba iyo, ilo kamba ne, ina na wananyasi, ilo kamba ne, wananyasi wao, mamujtahidin ha nguvu, ufanya jitihadi, kakula pvahalu, ilo kamba ne, pvwa trongo za dini uzendelea mbio, wananyasi wao, ilo kamba ne, ha mahaba na neema, washangiria ishuhuli ini, morde mwedeli mwonao iswana yafanyiwa pvani, na wo nde uwananyasi, ha ijamu yao, watukufu kwezi, i communauté comorienne, hususwani nde wananyasi wa Ngazidja kwezi, waniwakili mwana wao, pvidje pvani, ha ushadadiza nde hali kadhalika, makalimatu shukuru yao ya imarahaba, ya waswili pvalo ya lazimu ya waswili, wa imma ha aya moja, Mwezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala arambiao, amba, وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم. Bimaana, rishukuria, ha umshukuriani, na umhimidia Mwezi Mungu, wa imma na rishukuriane, mana Mwezi Mungu arongoa, وإذ تأذن ربكم, wakati awadhini amhirani, mwalisha malago yanyu, mwalisha uwatru washe wanyu, mwalisha zitanafu zinema, ilo kamba ne wakati nde uwo unu, mwatsodjuwa amba musizifanya, wa imma mvendze, mdje mtukuze i communauté comorienne, ilo kamba ne ishe sharwa dago la Pasmaiti, na uwakazi wa jamu ya idago Pasmaiti, wasumveshidziani marahaba, ha uregeza i aya ini, Mwezi Mungu bidhati wa swifati, asimwambiani, amba wakati mwadjibu i adhana yahe, لئن شكرتم, baanda ya pvapvo mushukuria, na mutru ashukuria, Mwezi Mungu asimwambia hunu, لأزيدنكم, basi pvapvo Mwezi Mungu asumzidishani, insha Allahu, rehema ka Mungu apvendze. Watukufu kwezi, risirenga i aya ini mafundi watru wa pvani kwezi, risifanya wasal, yani risitawasali na i aya ini, zibaraka zahe sagesse, ilio harumwa i aya ini, rirudi rimregee Mwezi Mungu rumie, adjaaliye, insha Allahu, bidhati wa swifatihi, mregeye malagoni hanyu, ha usalama salimina, husike mwibwa, husike taabu pareni pvapvo, mwende mwapare harumwa malago yanyu, insha Allahu Ta'ala, نور على نور بإذن الله الكريم. Hata mpaka nde pvani, assalamu alaikum watukufu wa rahmatullah. hanyu, tsinika urumwa nimwambiyeni ukana haini wandru, haini karata ihani yandza shipaza, yandza shipaza, ya hatru pasi maiti, a docteur Abdallah, pvanu ngena ina si pvanu, be ngamdjoka umdru wa misafara mindji, hadjilwa ni msafara yudja, iyo nde maana ritsomona pvanu. Kabla raredja some dua, ngadjo upara e zuki wangu kodi yadje yaronese e planning. نعم. الدعاء مع الشيخ سيد علي، فليتفضل مشكورا. وجزي بالعطية يا من إذا رفعت إليه عطوف العبد كفى. تنزه في ذاته وصفاته الأهلية عن أن يكون له فيها نظائر وأشباه. يا الله. تفرد بالبقاء والقدم والأزلية يا من لا يرجى غيره ولا يعول على سواه. يا الله. استند الأنام إلى قدرته القيومية وأرشد بفضله من استرشدهم وسادا. يا الله. اللهم بأنوارك القدسية التي أزهت من ظلمات الشك دجاه. يا الله. أتوسل إليك بشرف الذات المحمدية ومن هو آخر الأنبياء بصورته وأولهم بمعناه. يا الله. بآله كواكب أمن البرية وسفينة السلامة والنجاة. يا الله. بأصحابه أولي العناية الأفضلية الذين بذلوا نفوسهم لله يبتغون فضلا من الله. يا الله. بحملة شريعته أولي المناقب والخصوصية الذين استبشروا بنعمة وفضل من الله. يا الله. توفقنا في الأقوال والأعمال لإخلاص النية وتنجي لكل من الحاضرين والغائبين مطلبه ومناه. يا الله. تخلصنا من أسر الشهوات والأدواء القلبية وتحقق لنا ما منك ما من الآمال ما بك ومما. يا الله. جعلنا كل ملائمة وبلية ولا تجعلنا ممن أهواه هواه. آمين. تدر لنا من حسن اليقين قطوفا دانية جنية وتمحو عنا كل ذنب جنيناه. آمين. منا عيبه وعجزه وعسره وعيه وتسهل لنا من صالح الأعمال ما عز ذراه. آمين. اللهم اجعلنا هذا منازعا منك سنيا برحمة ومغفرة وتديم عمن سواك غناه. آمين. اللهم إنك جعلت لكل سائل مقاما ومزية ولكل راج ما أمله فيك رجاء. آمين. أسألناك راجين مواهبك اللدنية فحقق لنا ما منك رجوناه. آمين. اللهم آمن الروعات وأصلح الرعاة والرعية وأعظم الأجر لمن جعل هذا الخير في هذا اليوم واجرا. آمين. اللهم اجعل هذه البلدة وسائر بلاد الإسلام آمنة رعية واسقنا غيثا يعم بسياب سيبه سبسبا وربا. آمين. في هذه البرود المعبرة المغربية سيدنا جعفر من إلى البزنجي نسبته ومنتماه. آمين. له الفوز بقربك والرجاء والأمنية، واجعل مع المقربين مقيله وسكناه. آمين. وعزه وأسره وعيها وكاتبها وقارئها ومن أصاغ إليها سمعه وأصغاه. آمين. اللهم صل وسلم ما له والقابل للتجلي من الحقيقة الكلية، وعلى آله وصحبه ومن نصره ووالاه. آمين. الآذان من وصف الدر بأخراق جوهرية، وتحلى الصدور المحافل المنيفة بعقود أولى. أفضل الصلاة على سيدنا ومولانا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام. نية تيسير كل عسير، واللطف فيما جرت به المقادير، والفرج العاجلة لجميع المسلمين مع التقى والعفاف والهدى، جامعة وشاملة لكل نية صالحة. آمين. نواها عن جميع عباد الله الصالحين. آمين. سابقا ولاحقا مما يحب الله تعالى ويرضى. آمين. إلى حضرة النبي محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. آمين. أعوذ بكلمات الله التامات كلها من شر ما خلق. آمين. يا عظيم السلطان. آمين. يا قادم الإحسان. آمين. يا دائم النعماء. آمين. يا باسط الرزق. آمين. يا كثير الخيرات. آمين. يا واسع العطاء. آمين. يا دافع البلاء. آمين. يا سميع الدعاء. آمين. بجاه سيد المرسلين. آمين. إنك على كل شيء قدير. صلى الله عليه وسلم.